Feliz sábado, queridos amigos, hermanos, todos los presentes y todos los hermanos y amigos que nos ven a través de las redes sociales y la televisión. Okay, a happy Sabbath and very special greetings to all of you who are here and to all our friends and brethren who are watching through social media, the internet and television. Antes de comenzar, quisiera que hagamos una oración y nos comuniquemos con nuestro Creador. Now, before we begin, we invite you for prayer so that we may communicate with our Creator. Padre nuestro que estás en el cielo, te damos gracias porque podemos estar aquí en tu presencia. We give you thanks because we can be before your presence today. Bendícenos y guíanos en el mensaje que vamos a estudiar. Please, Lord, bless us and lead us in the message that we're going to study. Te damos gracias en el nombre de Jesús. And we give you thanks in the name of Jesus. Amen. El tema de hoy es titulado Las imágenes y las marcas de las bestias. Well, today's topic is entitled The Images and the Marks of the Beast. En Apocalipsis 13 nos revela de que hay un problema en el tiempo del fin, que es la bestia y su imagen. Well, in Revelation 13, we find that there's a problem in the time of the end, and that is the beast and the image of the beast. El versículo 15 de Apocalipsis 13 And nos verse- revela que habrá un decreto de muerte. And verse 15 of Revelation 13 tell us that it will be a death decree Contra aquellos que no adoran como la bestia quiere. against those who don't worship in the way that a beast would like to. Aquí encontramos imposición religiosa. So here we find a religious imposition. En el versículo 16 luego nos habla de la marca de la bestia. And then in verse 16, here we find the mark of the beast. Que tiene que ser impuesta a la fuerza, a las personas. That mark that is going to be enforced is going to be placed by force upon people. Y en el versículo 18 nos habla del número 666. And then in verse 18, here it is mentioned the number 666. El número del anticristo. That is the number of Antichrist. Luego en Apocalipsis 14 nos encontramos con una escena similar. Now in Revelation 14, we're going to find ourselves with a similar scene. Y aquí en el versículo 9 encontramos nuevamente la bestia y su imagen. And then again in this chapter, in verse 9, we're going to find the beast and his image. Y nuevamente su marca impuesta sobre la humanidad. And again, we're going to see his mark being imposed upon humanity. Y nuevamente la advertencia de no participar en eso. And again, the warning to those that should abstain of participating into this Y no adorarla. and do not worship the beast. Nuevamente el concepto religioso, porque se trata de adoración. And again, here we can see the religious concept in it because it is something about worship. En el versículo 8 de Apocalipsis 14 nos habló de la gran Babilonia. Now, in verse 8 of Revelation 14, we find Great Babylon Como aquella imposición simbólica y espiritual del tiempo del fin. And here, Babylon, it is a symbolic idea of the imposition of the time, of the end, La gran Babilonia dice. the Great Babylon. Y acerca de ella en Apocalipsis 17, versículo 5, nos dice lo siguiente. And regarding Babylon, when we go to Revelation 17 and verse 15, we find the following. Babilonia, la grande, la madre de las rameras y de las abominaciones de la tierra. It's a Babylon the Great, the mother of all harlots and abominations of the earth. Babilonia. Y eso nos catapulta atrás en el tiempo, hacia el tiempo cuando Daniel estaba en Babilonia. Babylon. And the idea of Babylon is it should take us back in history to that time of Daniel when he was in Babylon. Y
Apocalipsis había dicho que Babilonia es la madre de las rameras, es decir, su inicio. And here we find in the Bible, talking about Babylon as the mother of harlots. That is, in her, we find the beginning of all abominations. Y en Daniel capítulo 7, el versículo 4, vemos que Babilonia es representado como un león. And in Daniel 7 and verse 4, we're going to find that Babylon is represented as a lion. Como la primera bestia de la secuencia de los reinos terrenales. As the first beast in that sequence of earthly kingdoms. Y aquí nuevamente encontramos el concepto de que esta potencia es el sistema del anticristo. And again, in this chapter, we're going to find again the same idea, that this power is the system of Antichrist. ¿Por qué? Why? Porque Jesucristo en la Biblia es nombrado como el verdadero león. Why? Because in the Bible, Jesus Christ is named as a true lion. Allá en Apocalipsis 5, versículo 5, In Revelation 5 and verse 5, encontramos que Jesucristo es el león de la tribu de Judá. we find that Jesus is the lion of the tribe of Judah. Y lo mismo encontramos también en Apocalipsis 10, versículo 3. And the same idea is mentioned in Revelation 10 and verse 3. Donde Jesucristo es presentado como aquel que ruge como un león. Where we find Jesus Christ being presented here as the one that roareth like a lion. Así que el diablo se quiere asemejar a Jesucristo So the devil wants to put himself in the likeness of Jesus. y de alguna manera pues también es presentado como un león, pero como un león con las otras características. And somehow the devil is presented also as a lion, but like a lion with different characteristics. Entonces vemos que la marca de la bestia, la imagen de la bestia están en relación a la adoración, So we find here that the beast and the image of the beast, they are related to worship. están relacionados a la imposición religiosa de la marca de la bestia And they are also related to the religious imposition of the mark of the beast. y que netamente, tanto en el final como el inicio, están relacionados con el anticristo. And that basically, from beginning to end, they are related to the Antichrist. Ahora vemos una segunda faceta para entender el cuadro grande. Now, let us take a look to a second phase so that we can understand a bigger picture. En la Biblia, Dios se presenta como el esposo. In the Bible, God presents himself as the husband, como el marido simbólico. as a symbolic husband. Y su iglesia, su pueblo, es su esposa. And his church, his people, is presented as his bride. Su mujer simbólica. And that is in a symbolic way. Y podemos leer esto, por ejemplo, en el libro de Oseas, And here is something that we can read in the book of Hosea, donde Dios se presenta con todas esas características del esposo. where God presents himself with all those characteristics Y of a él husband. es mencionado aquí primero como Baali, que antes era mi Señor, And here he presents himself first as Baalim, or Lord, y luego como Isi, mi marido. and then later on as Isi, or my husband. Porque Él quiere que nosotros no tengamos ya simplemente una relación con un poco distanciada, mi Señor, Because he wants us to have not a distant relationship like that we have with the Lord, sino como mi marido, mi esposo, una relación muy cercana, muy íntima. but to have rather a more closer and intimate relationship like the one that you should have with a husband. Lo mismo, Dios se presenta en Isaías 54, el versículo 5,
In the same manner, we find God presenting himself in Isaiah 54, versículo 5, in Isaiah 54 and verse 5, donde él dice, tu marido es tu hacedor. where he affirms, thy maker is thine husband. Y esa misma enseñanza encontramos también en el Nuevo Testamento. And this same teaching, we're going to find it in the New Testament. Por ejemplo, para que se anoten en 2 de Corintios 11, versículo 2. For example, and here you can take a note of these Bible verses. You can go to 2 Corinthians, chapter 11 and verse 2. Donde también Jesucristo se presenta a su iglesia como su esposo. Where Jesus Christ presents himself to the church as her husband. Así que Dios quería tener una hermosa relación con su pueblo. So God desired a very beautiful relationship with his people. El pueblo debería ser fiel And the people, they should be faithful. y Dios la quiere proteger, guiar, sostener. And God wants to protect them, wants to provide for them, to be their sustenance and to care for them, Como su esposo celestial. like a heavenly husband. Pero hay un gran problema que ocurrió. But here we find a problem, Tanto en el pueblo del antiguo pacto como en el pueblo del nuevo pacto. and this problem occurred both in the people of the old covenant as the one of in the people of the new covenant. Es muy fuerte, pero el libro de Ezequiel, capítulo 16, nos revela que Israel llegó a ser como una ramera. And it's something very strong to say, but the fact is that Ezekiel in chapter 16 affirms that Israel became a harlot. Llegó a ser infiel a Dios y buscó el apoyo terrenal. It was unfaithful to God and it was looking for earthly support. Y se sometió a las potencias terrenales And Israel submitted itself to the worldly powers y a la idolatría. and to idolatry. Y en este capítulo de Ezequiel 16, que ustedes pueden leer con calma, And in this chapter of Ezekiel 16, and by the way, we recommend it for you to read it at habla home. que Israel se sometió a las imágenes, a los lugares altos, a la falsa adoración. It speaks here how Israel became idolatrous. He was subjected himself to the worship of images and going into the high places. De las diferentes naciones vecinas que tuvo. And this he learned from the different neighboring nations, Egipto, Asiria, Babilonia. Egypt, Assyria, and Babylon. Ahora, pensaríamos que quizás el cristianismo lo haría mejor. Now we can think, well, Christianity certainly will do it better. Pero Apocalipsis 17 nos revela que también el cristianismo cayó en el mismo problema. However, Revelation 17 showed to us that Christianity fell into the same problem. Apocalipsis 17, versículo 1, In Revelation 17 and verse 1, habla aquí de un ángel que trae una de las 7 plagas. it is mentioned here an angel that brings one of the 7 last plagues or Y le dice, vials. te mostraré la condenación de la gran ramera que está sentada sobre muchas aguas. And here he mentions, I will show unto thee the judgment of the great whore that sitteth upon many waters. Esas muchas aguas, según el versículo 15, And according to verse 15, when it speaks about many waters donde la ramera se sienta, where the whore is being seated upon, son pueblos, muchedumbres, naciones y lenguas. these waters are peoples, are multitudes, nations, and tongues. Porque es un problema universal y global Because this is a universal problem. It is a global problem que afecta a todos. that affects everyone. Pero ¿por qué esta mujer se convirtió ramera? Now, why this woman became a harlot? Versículo 2. Verse 2 of Revelation 17. Con la cual han fornicado los reyes de la tierra. With whom the kings of the earth have committed fornication.
Entonces, ¿con quién la iglesia tuvo relaciones ilícitas? So the church, with whom was she having illicit relationships? Con los reyes de la tierra. With the kings of the earth. Hoy podríamos decir con los presidentes de la tierra. Today, perhaps we can say with the presidents of the earth. La iglesia se metió con el Estado. The church united with the state. Eso fue la relación ilícita. This was an illicit relationship. Lo que la Biblia lo describe aquí como la fornicación apocalíptica. This is something that the Bible describes here as an apocalyptic fornication. Cuando la iglesia se mete con el Estado. When the church unites with the state. La política con la religión. When there is a mixture of politics and religion. Porque la consecuencia son las leyes religiosas. Why? The consequence of these are the religious laws. Y la consecuencia de las leyes religiosas son persecuciones. And the consequence of religious laws is persecution. Y es justo lo que ahora indica aquí en Apocalipsis 17. And this is right here mentioned in Revelation 17 Como consecuencia. as one of the consequences. En el versículo 5 vimos Babilonia la grande, la madre de las rameras y de las abominaciones de la tierra. Right here in verse 5, we read the mystery, Babylon the Great, the mother of harlots and abominations of the earth. Y luego dice en el versículo 6, y vi la mujer embriagada de la sangre de los santos y embriagada de la sangre de los mártires de Jesús. And right in verse 6, it tells us, and I saw the woman drunken with the blood of the saints and with the blood of the martyrs of Jesus. Eso es la consecuencia de unificación de Iglesia y Estado. So, and this is the consequence of that union between church and state. Eso es lo que el Apocalipsis 13 y 14 describen And this is what is being described in Revelation 13. cuando habla que habrá imposición religiosa, la marca de la bestia. When it is mentioned there that there will be a religious imposition, there will be a mark of the beast. Y uno tendrá que adorar según esas imposiciones, And one must worship according to those impositions. y si no, habrá boicot económico, no podrás comprar ni vender. And if you don't, then there is going to be economic boycott. You're not going to be able to buy or sell. Y finalmente, hasta un decreto de muerte. And finally, a death decree. Esta historia que vemos al final del Apocalipsis, al final de la historia humana, Now, this story that we find at the end of the history of humanity and in the book of Revelation, de la bestia y de su imagen y de su marca, that story of the beast, of the image of the beast and his mark, vemos que se repite varias veces en la historia en cierto sentido. we see that throughout history, it repeats this story in some sense. Por eso nos menciona que es también relacionado a Babilonia la grande, la madre de las rameras y de las abominaciones de la tierra. And that's why here it is mentioned Babylon as the mother of all harlots and of all abominations on earth. El problema siempre el mismo. And the problem is always the same. Vamos a Daniel capítulo 7. Now let's go to the book of Daniel, Okay. chapter 7. Aquí encontramos la secuencia de las 4 bestias que describía Daniel en su visión. Because right here in Daniel 7, we're going to find the sequence of the beast that are described in this vision of Daniel. Y en los versículos 2 y 3 dice, And let us read verse 2 and 3 of Daniel 7. Daniel dijo, veía yo en mi visión de noche, he aquí que los 4 vientos del cielo combatían en el gran mar y 4 bestias grandes, diferentes la una de la otra, subían del mar. Daniel spake and said, I saw in my vision by night, and behold, the 4 winds of the heavens strove upon the great sea, and 4 great beasts came upon from the sea.
diverse one from another. Es decir, de entre las naciones, de entre los pueblos, a través de los vientos, que es un símbolo de guerras, So among the nations, from the different countries or people, you will find a rising from the four winds, which is a symbol of strife and war. 4 diferentes bestias. There you find a rising 4 different beasts. En el versículo 17 y 18 nos revela de qué se trata. And in verses 17 and 18 of the chapter is going to reveal to us what these beasts are all about. Estas grandes bestias son, ¿cuáles son 4? Son 4 reyes que se levantarán de la tierra. These great beasts, which are 4 kings, which shall arise out of the earth. Entonces, estas 4 potencias, comenzamos con la primera en el versículo 4, que era como un león. And let us begin talking about this beast. The first one is mentioned in verse 4. The first one was like a lion. Ahora, es muy interesante, pero cuando nosotros vemos un león, aquí les he traído una ilustración de un león. And it's something very interesting. When you see a picture of a lion, and right here you can see one. Cuando vemos la imagen de esta bestia, ¿cómo nos sentimos? When we see the image of this beast, how do we feel? Nosotros nos sentimos con miedo y queremos escapar y huir. Well, perhaps we feel frightened, and the desire is to flee, to run away. ¿Qué imagen reflejaba al mundo esta primera bestia, Babilonia? So, what was the image that the world was reflecting with the lion? Babylon. Una bestia salvaje, feroz, que devora a otras bestias y derramaba su sangre. Well, in the image is used a beast that is ferocious, that is a wild beast, willing to take the prey and to shed the blood of its prey. Era la imagen de un reinado en el cual se había unido Iglesia y Estado. And this was the image used to portray a kingdom where church and state were united. La religión dominó la política. And here religion dominated the politics. Y este león tiene una marca, And this lion has a mark, su huella. that is its paw. Esta es la marca de la bestia del león. Okay, here we find a paw print of the lion. Si ustedes encuentran esta marca cuando van caminando por la naturaleza, And if you go for a walk and you find this type of print, entonces tienes que correr, then you know you have to run. porque hay un león por ahí rugiendo. Because that means that there is a lion nearby roaring. Tu vida está en peligro. And that your life is in danger. Esto es la marca, la huella de un león. Well, this is the mark. This is the paw print of a lion. ¿Y qué hizo cuando Babilonia impuso una ley religiosa a su población? And what happened when Babylon decided to impose a law upon his people? Eso lo podemos recordar en Daniel capítulo 3. Well, we can remember about this fact on Daniel chapter 3. Ustedes recuerden la imagen dorada. You remember that golden image. Y el rey hizo una ley religiosa. And the king enacted a religious law. Y todo el mundo tiene que postrarse de rodillas ante esta imagen dorada. And everybody had to bow down before that golden image. Y el que no se somete, al horno de fuego. And the one who did not, then the one was going to be cast out in the fiery furnace. Decreto de muerte, That was a death decree, persecución. persecution. Pero la Biblia, en Éxodo 20, los versículos 4 y 5, Now the Bible in Exodus 20, verses 4 and 5, en los 10 mandamientos, in the 10 commandments, en el segundo mandamiento, the second commandment, nos dice, no te harás imagen, ni ninguna semejanza de lo que esté arriba en el cielo, ni abajo en la tierra.
It tells us, "Thou shalt not make unto thee any graven image, or any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath. No te inclinarás a ellas ni las honrarás, porque yo soy Jehová tu Dios. Thou shalt not bow down thyself to them, nor serve them, for I am the Lord thy God." Así que esta primera imposición de esta imagen de león con su marca era una ley religiosa contra el segundo mandamiento. So this first imposition of a religious law, dictated by the lion with his mark, it was a law that it was against the second commandment. La libertad religiosa terminó, Religious liberty ended. fueron perseguidos, echados en el horno de fuego, They were persecuted and cast out into the fiery furnace. pero Dios milagrosamente intervino y los libró a sus hijos fieles. Yet God intervened miraculously and set free his children. Entonces en Daniel capítulo 7 So- encontramos una segunda bestia. Now in Daniel chapter 7, we're going to find a second beast. Y esta segunda bestia, ¿cuál era su imagen? ¿Qué bestia era? Era un oso. Well, let's take a look to the image of this second beast. What was it? It was a bear. Y este oso también reflejaba una imagen feroz. And this bear also had a ferocious image. Intimidaba a quien la veía. It was very intimidating to the one who will behold it. ¿Cuál fue la imagen de esta segunda bestia de Medo-Persia? What was the image of the second beast? The image of Medo-Persia. ¿Qué imagen reflejaba al mundo? What was the image being reflected in the world? La imagen de otra bestia salvaje, un oso sanguinario. Well, it was the image of another wild beast. It was a ferocious bear. Que también devoraba a los demás y derramaba su sangre. One beast that was devouring others and who shed blood. Nuevamente era la imagen de otro reino en el cual se unió Iglesia con el Estado. And again, we find here the image of a kingdom where church and state were united. Y aquí ustedes pueden ver la marca de la segunda bestia de Daniel 7. Well, here you can see the mark or the paw print of the second beast. Es la huella de un oso. It's a paw print of a bear. Si ustedes caminan por el bosque y ven esta huella, ¿qué deben hacer? If you go through the woods and you find this print on your trail, what you should do? Hay que escapar You have to escape. por la vida. You have to run for your life. ¿Cuál fue la imposición religiosa de Medo-Persia? Now, what was the religious imposition from Medo-Persia? Nosotros podemos encontrarlo en Daniel capítulo 6. We can find it in Daniel chapter 6. Y ahí en Daniel capítulo 6, el rey de Medo-Persia se le ocurrió una ley religiosa. Right here in Daniel 6, we're going to see that the king of Medo-Persia had the idea of a religious law. Nuevamente, unificación de Iglesia y Estado. Again, we find the union between church and state. Nuevamente, una ley religiosa y persecución. Again, we find a religious law and persecution. Aquí leemos en Daniel 6, versículo 7. Let us read Daniel 6 and verse 7. Y todos los presidentes del reino, magistrados, gobernadores, grandes y capitanes, han acordado por consejo promulgar un real edicto y confirmarlo, que cualquiera demandare petición de cualquier dios u hombre en el espacio de 30 días, sino de ti, oh rey, sea echado en el foso de los leones. All the presidents of the kingdom, the governors and the princes, the counselors and the captains, have consulted together to establish a royal statute and to make a firm decree that whosoever shall ask a petition of any god or man for 30 days, save of thee, O king, he shall be cast into the den of lions.
¿Contra qué mandamiento fue la ley impuesta en Medo-Persia? Now, this Medo-Persian law, which commandment was it against? Contra el primer mandamiento. It was against the first commandment. Porque en Éxodo 20, versículo 3 nos dice Because in Exodus 20 and verse 3, it reads, que no tendrás dioses ajenos delante de mí. "Thou shalt not have other gods before thee." Daniel se mantuvo leal a Dios Now Daniel was faithful to God, y no se sometió ni a la imagen ni a la marca de la bestia and he did not subject himself to the beast nor to the image of the beast, de Medo-Persia. the image of Medo-Persia. Su libertad religiosa terminó, fue perseguido His religious liberty ended, and he was persecuted. y lanzado en el foso de los leones. And finally, he was cast into the den of lions. Pero Dios lo protegió milagrosamente. But again, God protected him miraculously. Dios intervino. God intervened. La tercera bestia de Daniel 7, en el versículo 6, The third beast of Daniel 7 in verse 7. ¿qué imagen refleja al mundo? What image is being reflected in the world now? Refleja al mundo la imagen de un feroz leopardo. Well, it is being shown an image of a leopard. Y esta es la huella, la marca que deja un leopardo. And this is the paw print of a leopard. Nuevamente, como verán en el león y en el oso, igual en el leopardo, con las garras. And here you can see a characteristic in all of these beasts. They have claws Para devorar, para destruir las otras presas. to devour, to destroy the prey. Entonces, si vemos esta marca, ¿qué debemos hacer? So if we see this print, Hay what que huir. should we do? We must flee. En Grecia la situación era un poco diferente que en las dos potencias anteriores. Now, with Greece, the situation was a little bit different from the other two previous powers. Porque inicialmente el pueblo de Dios no fue perseguido por los griegos. Because initially, the people of God was not persecuted by the Greeks. Alejandro Magno se portó bastante bien con los judíos. Alexander the Great was very kind to the Jews. Inclusive ellos podían prosperar bajo el gobierno de Alejandro Magno. Even they could prosper under the government of Alexander the Great. Pero luego algo cambió. However, afterwards, something changed. Vinieron otros reyes que gobernaban sobre esa región. Other kings became governors of this region. Otros reyes griegos. Other Greek kings Del linaje de los Seleucidas. from the lineage of the Seleucids. Y ahí que podemos, por ejemplo, mencionar a Antíoco IV, And here, for instance, we can mention Antioch Epiphanes IV, también conocido como Epífanes. Y este personaje hizo algo muy malo en aquella época. and this character did something very bad in his lifetime. Como hicieron los demás, mezcló política y religión. He did just like the others did before. He mixed religion with politics. Trajo persecución política, religiosa. And there was also political and religious persecution. Él suprimió toda manifestación religiosa. Antiochus Epiphanes, he suppressed all religious manifestation Él prohibió los sacrificios en el templo and de Jerusalén. prohibited the sacrifice in the temple in Jerusalem. Inclusive prohibió el descanso sabático. Even he forbid the weekly rest or the Sabbath rest. Prohibió la circuncisión de los judíos. He prohibited the circumcision of the Jews. Incluso hizo destruir los textos religiosos de los hebreos. And he made it the religious textbooks Y to be destroyed. castigaba con pena de muerte a toda la persona que no hizo caso a sus instrucciones. And he punished with death penalty to anyone who were there to not abide by his
instructions. Así que leopardo en su época también mostró sus garras. So this leopard in his own time showed that ferocious attitude, showed the claw. Pero entonces encontramos en Daniel la cuarta bestia, But la now- terrible y espantosa. But now in Daniel, we're going to find a fourth beast, a terrible and dreadful beast. Esa cuarta bestia donde Daniel no le encontró un nombre y simplemente dijo el dragón. And Daniel didn't find a name, a particular name for this beast, but he just labeled it as the dragon. Era Roma. And this beast was Rome. Aquí tenemos la imagen de un dragón. Well, here we find the image of a dragon. Ahora, esto es obviamente una imagen imaginaria. Now, of course, this image is just something coming out of the imagination, Porque sabemos que no hay dragones. because we know that there are no dragons. Eso es algo ya sobrenatural, es un enemigo más allá de lo normal. This is speaking about something supernatural. It's speaking not about a common enemy. Entonces, este dragón realmente era muy malo. Now, this dragon was really terrible. La Biblia dice acerca de este dragón en Apocalipsis 12, And the Bible speaks about this dragon in Revelation 12. y lo define claramente con Roma And it defines it clearly as Rome en el versículo 4 y 5. in verses 4 and 5 of Revelation 12. Porque aquí habla de la mujer pura con las 12 estrellas en su cabeza. In this chapter, we find a pure woman, a woman who has 12 stars on the head. Y nos muestra la transición del pueblo antiguo con los 12 tribus hebreo al pueblo del Nuevo Testamento con los 12 discípulos. And here we're going to find the transition of the people of the Old Testament, the 12 tribes, Jewish tribes, and then the transition to the new people of the New Testament. Pero en el versículo 4 y 5 nos habla de un terrible dragón que se paró delante de la mujer que estaba por dar a luz a fin de devorar a su hijo en cuanto naciese. And in verse 4, it is mentioned a dragon. This dragon stood before the woman which was ready to be delivered, for to devour her child as soon as it was born. Eso ocurrió cuando a través de Herodes hicieron la matanza de los niños, intentaron matar a Jesús. This happened in the time of Herod the Great, with the killing, the assassination of all the babies, trying to kill Jesus. En el versículo 5 dice, ella dio a luz un hijo varón, el cual había de regir a todas las naciones con el varo de hierro, y su hijo fue arrebatado para Dios y su trono. And here we find in verse 5, and she brought forth a man-child, who was to rule all nations with a rod of iron, and her child was caught up unto God and to his throne. Entonces, el terrible dragón era Roma, el imperio romano pagano, So this terrible dragon was Rome, the pagan Roman Empire, a través del cual el diablo, que es el dragón por excelencia, and that is the dragon per excellence, that is the devil, Satan himself, quería matar a Jesucristo. was working through this system to kill Jesus Christ. Luego, Jesús fue salvado milagrosamente. And Jesus was delivered. Su padre intervino y pudieron huir a Egipto una época. His father intervened, and then they were able to go to Egypt and be there for a while. Pero cuando Jesús cumplió su ministerio y su misión a los 33 años, But when Jesus fulfilled his ministry, when he was 33 years old, finalmente también el dragón pudo matar a Jesús. finally we see the dragon killing Jesus. Y los líderes judíos querían crucificarlo, And the religious leaders wanted to crucify him. pero no pudieron, They could not, porque estaban bajo la opresión de Roma. because they were under the Roman oppression. Tenían que pedir permiso. They had to ask for permission. Y entonces Herodes y Poncio Pilato pues
dieron finalmente permiso. And finally, Herod and Pontius, they decided to give permission to these people. Y cuando la voluntad de los líderes religiosos dominó la voluntad de los líderes políticos, And when the will of the religious leaders were dominant above the civil or political leaders, entonces Jesús fue crucificado. then Jesus Christ was crucified. Por eso es la fornicación apocalíptica, And that's why we find that this is the apocalyptic fornication, unificación de Iglesia y Estado, the union between church and state, que trae leyes religiosas y persecución. because they will bring forth religious laws and persecution. Daniel capítulo 7 nos habla de que luego hubo una transición histórica. Now in Daniel 7, it is mentioned here a historic transition. Porque se levanta el tal llamado cuerno pequeño. Because we see here the little horn power coming up. El cuerno pequeño como segunda fase de la potencia romana. And this little horn represents a second phase of Rome. La Roma cristiana, la Roma papal. That is Roman under the Christian government, papal Rome. Que si ustedes comparan las características de Daniel 7 del cuerno pequeño, Now, if you compare those characteristics mentioned in Daniel 7 on the little horn con las características descritas en Apocalipsis 13 de la bestia, if you compare those with the characteristics of the beast mentioned in Revelation 13, van a ver que son la misma potencia. you are going to see that they're talking about the same power. Y Apocalipsis 13, versículo 2, nos describe la transición de Roma pagana a Roma cristiana. And Revelation 13 and verse 2 is going to describe that transition, the transition from a pagan Rome to papal Rome. En el versículo 1, San Juan dice que me paré sobre la arena del mar, vi subir una bestia. Here we hear the Apostle John in Revelation 13 and verse 1. And I stood upon the sand of the sea and saw a beast rise up out of the sea. Mismas palabras casi de Daniel 7. And these are basically the same words that we find in Daniel 7. Bien, el versículo 2 dice, vi que la bestia era semejante a un leopardo, sus pies como de oso, su boca como boca de león. And here in verse 2, it tells us that a beast was like unto a leopard, and his feet were as the feet of a bear, and his mouth as the mouth of a lion. Y el dragón, dice, le dio su poder, su trono y su grande potestad. And it is mentioned also that the dragon gave him his power, his seat, and great authority. Así que esta bestia de Apocalipsis 13, el poder cristiano papal, So this beast of Revelation 13, the papal power, recibió poder, trono y grande potestad del dragón. received his power, seat, and great authority from the dragon. Que era el cuarto de la secuencia de Daniel 7. That dragon, which was the fourth beast in the sequence that we find in Daniel 7, Roma pagana. pagan Rome. Y no solo esto, dice que es semejante a las otras tres bestias anteriores a Roma. And not only that, when speaking about this power, it is mentioned that it is unto the likeness of the other three beasts that are mentioned in Daniel. Tiene semejanza de leopardo. It's Tiene like unto a semejanza. leopard. No solo tiene semejanza de leopardo, también tiene semejanza de león. And it does not only have the likeness of the leopard, it does also have it like the lion, Y del oso. and also of the bear. Y el dragón, que era el cuarto, le pasa la autoridad. And the dragon, which was the fourth beast of Daniel, he's going to give him authority. Entonces, vemos que la cristiana Roma So we see that the Roman Christian church, desafortunadamente repitió todos los errores de los cuatro anteriores. unfortunately, he is going to repeat the same
errors of the other powers. El obispo de Roma se convirtió en la perfecta unión entre Iglesia y Estado. And the Bishop of Rome became that perfect figure that united church and state. El Vaticano es la perfecta unión de religión y política. The Vatican is the perfect union between church and state. En el Papa mismo tenemos a la vez al gobernante político, In the figure of the Pope, we're going to find both the political leader, del Estado del Vaticano, that is the political leader of the state of the Vatican, como a la vez el sumo pontífice de la Iglesia and he's Católica. also the Maximus Pontiff of the Catholic Church. Y desafortunadamente la historia se repitió. And sadly, the history repeated itself. Emitió leyes religiosas en la antigüedad. Papal Rome enacted religious laws in previous times. Y durante la Edad Media hubo persecuciones. And during the Dark Ages, there was persecution. Decenas de papas consecutivos llevaron adelante las persecuciones And one pope after another carried on these persecutions durante 300 años. during 300 years. Y el que no se sometía a su autoridad fue perseguido y matado. And such a one who did not submit himself to the pope's authority, he was going to be persecuted and finally killed. Era prohibido leer la Biblia. To read the Bible, it was prohibited. En aquel entonces, ¿contra qué ley de los 10 mandamientos sobre todo se impuso esta potencia? Now, again, during this time, what commandment was the papacy going against during this time? Esta vez le tocó al tercer mandamiento, Well, this time, it was the third commandment. el que dice que no debemos tomar el nombre de Dios en vano, The one who says that we should not take the name of the Lord in vain. porque acerca de esta potencia nos habla que tuvo muchos nombres de blasfemia. Why? Because regarding this power, it is mentioned that he had many blasphemous names. Y la Biblia en el Nuevo Testamento nos describe 2 blasfemias And the Bible in the New Testament, they are going to describe 2 blasphemies. en San Juan 10, 32 y 33. In John 10, 32 and 33. Ahí nos indica que Jesús fue acusado como blasfemia porque él se puso en lugar de Dios en la tierra, porque dijo que era el Hijo de Dios. Right there, we see the accusations that they brought against Jesus. They brought the accusation that Jesus placed himself in the place of God because he said that he was the Son of God. Pero obviamente no era ninguna blasfemia porque Jesús era el verdadero en la tierra. Obviously, there was no charge of blasphemy because Jesus was the true Son of God on earth. Y en Marcos 2, versículos 5 al 7, And in Mark 2, verses 5 through 7, nuevamente se le acusa a Jesús de blasfemia again, Jesus is being accused of blasphemy porque Jesús dice poder perdonar pecados. because Jesus affirmed that he can pardon sins. Pero Jesús no cometió ninguna blasfemia. Yet Jesus did not commit any blasphemy Porque él sí tenía el poder de perdonar los pecados. because he has power to forgive sins. Pero en esos dos pasajes, el que dice ser Dios en la tierra o el que dice poder perdonar pecados es considerado como un blasfemo. But if we see in these 2 passages, the one who affirms that is God on earth or the one who says that can forgive sins, then is considered blasphemy. Entonces, en la Edad Media, esta bestia, este cuerno pequeño, Now, during the Middle Ages, during the Dark Ages, this little horn power dijo poder perdonar pecados y dijo ser Dios en la tierra. affirmed that he was God on earth and that he can forgive sins. Y blasfemó. And he blasphemed. Y tomó el nombre de Dios en vano. And he took the name of the Lord in vain. De esa manera
el ataque fue sobre todo contra el tercer mandamiento también. And here then we see the direct attack against the third commandment. Y entonces en Apocalipsis capítulo 13, Now- después de ver esta bestia medieval, Now, after we take a look to this medieval beast in Revelation 13, vemos en el versículo 11 algo muy diferente. we're going to find in verse 11 of Revelation 13 something very different. Después vi otra bestia que subía de la tierra, tenía 2 cuernos semejantes a las de un cordero. And I beheld another beast coming up out of the earth, and he had 2 horns like a lamb. ¿Qué imagen reflejaba esta bestia al mundo? So, what kind of image was the world being reflected? Una imagen de un cordero, Well, it was the image of a lamb, como Jesucristo. like Jesus. ¿Cómo es la huella? ¿Cómo es la marca de un cordero? Now, how is the paw print of a lamb? Así es. Well, right there, we can see it. ¿Tiene garras? Does it have any claw on it? No. No. Si ustedes ven estas huellas, tienen que huir. If you look at these prints, are you going to run away? No, no hay peligro No, aquí. there is no danger. Porque cuando se levantaron los Estados Unidos de América, Because when the United States arose as a nation, se levantaron con separación de Iglesia y Estado. they did it under the separation of church and state. Dijeron nunca más leyes religiosas, They said no more religious laws, nunca más persecuciones, no more persecutions, nunca más derramamiento de sangre. no more bloodshed. Entonces, para terminar, quiero contarles Now, y preguntarles, here I would like to ask you, ¿cuál es la huella de la bestia de Apocalipsis 13 de la primera de las dos, la que es Roma papal? now, what is the print of that beast, that first beast of Revelation 13? The print of papal Rome. ¿Cuál es su huella de esta bestia que es semejante que es el cuerno pequeño de Daniel 7? What is the print of this beast, which is the little horn power of Daniel 7? Y vamos a ver algo muy, muy curioso. Well, here we're going to take a look to a curious fact. Porque aparentemente no lo podemos encontrar, Apparently, we cannot find it. pero entonces sí lo encontramos. But yet, yes, we can have the idea of it. Porque encontramos esta ilustración en Apocalipsis 13, versículo 1. Why? Because we're going to find this illustration in verses 1 and 2 of Revelation 13. Porque cuando dice que me paré sobre la arena del mar, vi una bestia subir del mar que tenía 7 cabezas y 10 cuernos. Y en el versículo 2 dice, y la bestia que vi era semejante a un leopardo. Y sus pies eran como ¿de qué? De oso. Well, in verse 1, it tells us about these beasts that have 7 heads and 10 horns. And in verse 2, it tells us that this beast that was like a leopard, his feet were as the feet of a bear. Y su boca como de león, y el dragón le dio su poder y su trono y su grande autoridad. The mouth of the beast was like the mouth of a lion. And then we find that the dragon is going to give him power, seat, and great authority. Así que, ¿qué huella, So qué what kind of marca print? tiene Roma en su segunda fase cristiana papal? What is the mark? What is the print of papal Rome En su fase final in this final phase? tiene la huella de el oso, Well, she has the bear print. ¿y quién era el oso? And who was the bear? Medo-Persia. Medo-Persia. Ahora les quiero preguntar, ¿cuál era el problema con Medo-Persia? And here we'd like to ask you a question. What was the problem with Medo-Persia? Daniel 6, versículo 4 lo describe. Well, Daniel 6 and verse 4 is going to describe it. Porque ¿cuál va a ser la última imagen y la última marca de la bestia que se va a imponer? Because what will be
the last image? What will be the last mark of the beast that is going to be imposed? Daniel 6, versículo 4 y 5 dice: Daniel 6, verses 4 and 5 read the following. Entonces, los presidentes y gobernadores buscaban ocasión contra Daniel por parte del reino, mas no podían hallar alguna ocasión o falta porque él era fiel y ningún vicio ni falta fue hallado en él. Then the presidents and princes sought to find occasion against Daniel concerning the kingdom, but they could not find none occasion for fault, for as much as he was faithful, neither was there any error or fault found in him. Entonces dijeron aquellos hombres: no hallaremos contra este Daniel ninguna ocasión alguna, si no la hallamos contra él en la ley de su Dios. Then said these men, we shall not find any occasion against this Daniel, except we find it against him concerning the law of his God. En Medo-Persia encontramos la historia de Esther, In Medo-Persia, we also find the story of Esther. y en el capítulo 3 de Esther, en el versículo 6, dice lo siguiente: And in Esther chapter 3 and verse 6, it is mentioned the following. Mas tuvo en poco meter mano en solo Mardoqueo, que ya le habían declarado el pueblo de Mardoqueo, y procuró Amán destruir a todos los judíos que había en el reino de Asuero, el pueblo de Mardoqueo. And he thought scorn to lay hands on Mordecai alone, for they had showed him the people of Mordecai. Wherefore Haman sought to destroy all the Jews that were throughout the whole kingdom of Ahasuerus, even the people of Mordecai. Versículo 8. Y dijo Verse Amán 8. al rey Asuero: hay un pueblo esparcido y dividido entre los pueblos en todas las provincias de tu reino, y sus leyes son diferentes de las de todo pueblo, y no observas las leyes del rey Medo-Persa. And Haman said unto King Ahasuerus, there is a certain people scattered abroad and dispersed among the people in all the provinces of thy kingdom, and their laws are diverse from all people, neither keep they the king's laws. Therefore it is not for the king's profit to suffer them. Y entonces había el decreto de muerte contra todo el pueblo. And here then we're going to see the death decree against the people. La marca de la bestia final que se va a imponer a la humanidad So the final mark of the beast that will be imposed on humanity es la marca de la bestia, is the mark of the beast. de la bestia de Apocalipsis 13, That beast of Revelation 13, que es Roma cristiana papal. which is the Christian Roman Church. Y les quiero leer dos citas que ella misma dice acerca de su marca de autoridad. And here I would like to read for you two of her own writings where they affirm what is the mark of the authority. El domingo es nuestra marca de autoridad. They say Sunday is the mark of our authority. La iglesia está por encima de la Biblia. The church is above the Bible. Y la transferencia de la observancia del día de reposo es prueba de este hecho. And the transference of the observer of the Sabbath day from Saturday to Sunday is a proof of this. Eso es una cita del Catholic Record de 1923. And this is taken from the Catholic record of 1923. Y en el catecismo de P. Geiermann dice lo siguiente: And if we read the Catechism of P. Geiermann, el papado considera la santidad del domingo como su marca de autoridad. the papacy considers the Sunday of the sacredness of Sunday as his mark of authority. Porque en el año 364 después de Cristo, durante el concilio de la Odisea, esta institución cambió la adoración del sábado al domingo. Because in 364, during the Council of Laodicea, this institution changed the worship from Sabbath, Saturday Sabbath, to Sunday. Así que
Babilonia impuso decreto contra el primer mandamiento. So Babylon imposed a law against the first commandment, Disculpen, contra el segundo mandamiento. okay, against the second commandment. Medo Persia contra el primero. Then we find Medo-Persia against the first commandment. Roma papal en su primera fase contra el tercero. Pagan Rome did also, in that first phase, it did against the third commandment. Y Roma papal en la fase final, en su segunda fase, irá contra el cuarto mandamiento. And then Papal Rome, in his second phase, in the final phase, will go against the fourth commandment. Que es el único que falta That is the only one missing de los primeros 4 mandamientos, from those 4 first commandments. de los cuales la Biblia dice que debemos amar a Dios. Those 4 commandments that the Bible establishes that are in the area of love toward God. Que Dios nos bendiga con este conocimiento. And may the Lord bless us with this knowledge. Amén. Amen.